Bermula idrak mufrad, itu dinamakan akan dia akan tasawur. Pada istilah mantik, istilah ulama mantik. Wa darku nisbatin, dan bermula idrak nisbah. Tasdiqin usim, itu dimaklumkan akan dianya dengan tasdik. Idrak nyoe usul, kon tahsil. Usul surah syik fi zihni, kon tahsil. Tahsil menghasilkan, meraih. Meunyoe usul nyoe teuraih, infial. Nyoe tahsil fi'il. Di mufhum, mufhum. Idrak kon seumiki. Seumiki nyan tahsil. Tahsil le macam teuk. Mulai daripada deungoe, kalon keuh, nyan tahsil. Pike, nyan tahsil, baru taneuk raih. Meu'oh teuk, mufhum teuk, nyan idrak. Usul. Jadi infial. Kon fi'il. Infial nyoe adalah bekasan fi'il, hasil daripada saboh fi'il. Dia taseumiki mufhum, dia tadeungoe keuh mufhum. Hai, na payah seumiki. Hai, nyang daruri, daruri tadeungoe mantong ka mufhum. Payah seumiki. Nyang nazari payah seumiki lom, baru nyang mufhum nyoe nyang idrak. Ya. Kon seumiki ataupun deungoe sayoe nyang idrak. Nyan tahsil, kon usul. Teridrak. Kon taidrak. Teridrak. Meunyoe ter nyoe kon usul ter. Nyoe awalan ter ngon, oh. Awalan ter. Meunyoe ta nyoe kon tahsil, tajak, taplueng, pane terjak. Tapi ya. Ter lagèe terpukul, kan? Ya, tapukul, terpukul, ya. Ter nyoe kon infial, ya. Akibat atau reaksi atau bekas daripada fi'il. Di idrak nyoe infial ter, ya, bahasa Indonesia awalan ter, terpecah, ya. Kon awalan me. Ha, nyang me nyoe. Ha, memecah, memukul. Nyan fi'il. Ha. Nyan bahasa Aceh, nyoe fi'il ta, ta. Tapoh, tajak. Nyan fi'il nyan. Bèk taidrak, ya, nyan kon fi'il nyan. Ha, tahusul kon. Idrak usul. Taseumiki, ha, tapikir, ha, tadeungoe. Nyan fi'il. Jadi bèk salah pasang kata. Keusan jih enteuk nyang hana muphom kah? Ha, dan taidrak. Ya. Taidrak. Jadi nyang peue geukheun ya tabadur nyang, ha, meunonjol laju ya taju laju dalam pemahaman watèe kheun taidrak nyoe seumiki. Ya, taidrak sidit. Ya, maksud. Seumiki. Awalan ta pasang ya, seumiki. Ya. Kon taidrak, teridrak. Ha, husul surah syik fi zihni. Husul surah zid fi zihni. Surah nyoe gamba. Ka husul syik. Lam zihin, lam zihin meunan husul syik. Nyoe tutong tu meunyoe apui enteuk. Surah syik han tutong. Meunyoe apui han tutong tu. Han tutong ulèe tu. Meusti zihin inoe bak utak meusti ka. Atau zihin lam jantong meusti. Nyang pai duek teuseurah bak akai pai duek bak. Ha? Han tutong, han tutong. Ha? Nyang husul syik lam jantong, apui lam jantong tutong. Eh? Surah, surah nyoe han tutong. Ya, rupa atau gambar. Keu jeuet kon husul syik. Surah syik. Ya, usul apui. Surah apui usul. Ya, tutong. Meunyoe apui, tutong. Ya. Ka pike, ka pike, hai kupike peue ya. Tutong dalam utak tu. Sik, sahabat. Teuuem, ha? Ha, lagèe usul fi dzihni meuseu. Nyan beda ngon fi nafsi kan? Apa tutong fi nafsi? Dalam zihin mana tutong? Sebab dalam zihin surah jih gambar. Di usul surah sik fi nafsi, atau fi dzihni, atau fil aqli. Nyan keuh idrak. Berhasil surah sesuatu di dalam akal geutanyoe atau dalam zihin atau dalam akal, nyan idrak. Kemudian surah nyan, surah sesuatu nyan, meunyoe sesuatu nyan suatu nyang mufrad, ka idrak nyan geupeunan tasawur. Meunyoe sesuatu nyan nisbah, ka idrak nyan geupeunan tasdek. Jadi idrak na tasawur, na tasdek idrak nyoe. Nyan sesuatu nyang mudrak. Meunyoe mudrak tanyoe nyang husul tanyoe mufrad, surah mufrad, nyoe idrak nyan berarti tasawur nan. Meunyoe mudrak tanyoe nyang husul tanyoe nisbah, nyan idrak nyan tasdek. Jadi idrak mufrad nyoe nan jih tasawur. Idrak nisbah nan jih tasdek. Hase surah mufrad dalam zihin nyoe tasawur nan. Hase surah nisbah dalam zihin nyoe tasdek. Ma tinggai itu beda antara toh mufrad, toh nisbah. Saja dua i mukabalah. Ha, dua i mukabalah dua. Jadi mufrad nyan kon nisbah, nisbah nyan kon mufrad. Jadi mufrad ya, nyang kon nisbah. Oh, nisbah pau ke, tasdek nyan nisbah. Nisbah nyan kon mufrad. Nyang mufrad ka tasawur kan tasdek. Nyang kon nisbah. Mufrad pi nyang kon nisbah. Jadi meunyoe mufrad pengertian jih nyang kon nisbah, nyoe payah tapaham nisbah lé. Ya, mana duri jih mufrad. Nyang kon nisbah ke. Ka meuri nisbah, baru nyang kon nyan. Di nisbah pi dalam haba-haba ureuëng nyoe, sigoe-goe geumaksud meunoe, sigoe-goe geumaksud meudeh. Le sabat nisbah, istilah nisbah nyoe le. Na nisbah kalamiyah, na nisbah hukmiyah, na nisbah idafiyah, na nisbah takyidiyah. Di nyang keuh payah bayan nyan. Ban meuri toh nisbah, nyang laén keudeh woe yue mufrad. Di nyang tasdek saboh nisbah. Kon mandum nisbah tasdek. Cuma saboh nyan, nyan mujmal nyan. Ah, na geubayan. Oke, na teumé bayan nyan. Ah, ureuëng mubit nyoe ka, ureuëng mubit ya, ureuëng munazam lagée nyoe kon singkat watée dan singkat peuluang keu dasar, dasar geu haju ka. Bak kon mandum dah, mandum hana payah bayan. Nyang mujmal nyoe bak kon mandum. Pih hana meutoe. Ha, mandum. Mandum ju am. Nyang am jih ka mandum nyoe. Nyoe kon mandum nyoe saboh, tapi saboh nyan hana meutoe. Ya, dam saboh hana meutoe, mahud. Ha, saboh meutoe mahud. Mandum nyan am. Meunyoe saboh meutoh, mahud, mahud keu ma'ruf, ma'ruf ma'rifat. Meunyoe mandum, am. Nyoe saboh, pih hana meutoh, nyoe mujmal. Nyan payah bayan. Bayan nisbah nyan kon saboh macam sabat, kon simacam. Le. Meunyoe na geukait, nyan ka jeulaih tu. Bayan nyoe ni deungon kait tu kadang ka. Majak pada kait. Ha. Nisbah kalamiyah baru tuléh. Ha, ka meutoh. Atau nisbah idafiyah. Nisbah kalamiyah berarti mubtada khabar atau fi'il fa'il. Beu khabari, beu insya'i. Hai, meunyoe fi'il insya, insya'i. Ha? Nah, bi'tu. Ha? Nakahtu nyan insya'i. Atau khabari. Ha, fi'il fa'il kalamiyah. Kalam saboh kah? Kalam. Nyang dariyah kon kalam jih. Ha, sifeut mausuf, geunaat man'ut. Ha, nisbah cit. Idafiyah. Ya, idafiyah nyoe. Dang mudailéh. Aneuk si uma, ayah si uma. Kaméng si uma. Nyang mudailéh. Nyan nisbah idafiyah. Na lom untuk nisbah hukmiyah. Vonis. Jadi, meunyoe ba haba, qama Zaidun, maksud nyan Zaidun mufrad, maudhu'. Qama atau qaimon meunyoe bahasa laén ka? Nyang ngon PI tu ka? Qama. Nyang ngon jumlah ismiyah qaimon, Zaidun qaimon. Nyan mahmul. Nyan pih mufrad. Kemudian nisbah kalamiyah dua, karena nyan kalam. Toh nisbah kalamiyah dua, taklok qiyam bak sidit. Toh musifeut qiyam bak sidit. Ittisaf qiyam bak sidit. Irtibat dua nyan. Kiban hi sidit dong. Beuna sidit ka meuri. Dong pih ka meu'oh. Meunyoe sidit dong kiban hi pun meunan. Ya, ya. Apa laén hi tu. Sidit dong, cuma dong tu. Laén hi tu. Ya. Saboh lagèe reunong tu. Saboh tu lagèe bola ureueng. Lagèe laén hi dong. Ijak keu laén hi reunong bola. Nyan nisbah. Nyan Zaidun qaimon. Meunyoe lôn ghulamu Zaidin, nyang bak ghulamu Zaidin nyan lé ka nisbah saboh. Nisbah idafiyah. Deuh ghulamu Zaidin qaimon ka saboh nisbah deuh. Kalamiyah. Nyan barô maudhu' mahmul, nisbah kalamiyah. Hana tapeugah nisbah idafiyah. Ha, tamong maudhu' juga di enteuk. Bak maudhu' nyan pun nisbah lom enteuk. Ha, kadang nisbah lom bak maudhu' atau bak mahmul enteuk, kadang nisbah lom mahmul mantong. Nyoe kalamiyah ju. Nah, nisbah kalamiyah. Nyan nisbah kalamiyah nyan mantong iwoe mufrad. Usul surah si Zaid dong mantong u mufrad. Hana jeuet peugah lom. Ya, hana jeuet peugah lom. Baru terbayang, baru tergambar dalam zihin tu. Sidit dong. Sidit ka meuri. Dong pih ka meuri. Sidit dong pih moh. Biasa taeu jih dong. Pih hana tajeuet vonis lom na idong peue hana idong. Na idong ka tapeugah na idong. Ya, kah. Nyan ka lôn tavonis. Nah, baru bak droe. Tapi meunyoe bak droe na adak hana kan jeuet tabayang cit. Ya, jeuet tabayang adak hana. Jeuet tabayang adak apui leupie jeuet tabayang. Walaupun hana. Teuboh leupie apui, meusifeuet apui ngon leupie jeuet tabayang. Tata mustahil jeuet tabayang. Ya, tata mustahil jeuet tabayang. Tapi pada adat jeuet tabayang. Tata hana jeuet tabayang. Mau, mau. Ya, nyan ya usul lam zihin. Pih hana jeuet vonis. Ini takheun qama Zaidun takheun. Ka idong sidit. Ya, nyan ka tavonis. Atau la yaqumu Zaidun. Ka idong. Makna qama Zaidun? Ka idong sidit, makna jih waqa'a, terjadi. Dong sidit. La yaqumu Zaidun, hana terjadi dong sidit. Nyang makna la yaqumu Zaidun. Nyan kan nisbah saboh teuk. Nisbah peue nan ni? Ya, nisbah tasdiqiyah atau wuqu'iyah itu. Jadi yang maksud dengan nisbah bak tasdik, nyang keu nisbah tasdiqiyah atau nisbah wuqu'iyah. Wuku' atau adam wuku'. Meunyoe wuku', ya ngon isbat, ngon ijab. Meunyoe adam wuku' ngon salab. Ya, lam bahasa. Jadi meunyoe takheun qama Zaidun, nyan berarti ka tavonis lé geutanyoe nyang kheun. Ka tapatéh na patéh hom lé. Ya, ka? Ka tavonis lé kheun, ka tapeugah bak gob. Na idong sidit. Meunyoe keujadian hana idong, berarti sulet tanyoe. Ha, cuma berarti tanyoe nyang ka tapeugah na idong sidit. Ha, ka tavonis. Jadi, ka tavonis berarti ka tapeugah bak gob. Sidit na idong. Ya, la yaqumu Zaidun, sidit hana idong. Ya, artinya ka tapeugah bak gob, sidit dong nyan na keujadian. Nafsul amri memang jih ka idong. Ya, ka tapeugah bak gob. Ha, meunyoe cocok ngon nafsul amri, jujur ka? Nyan laén cerita tu. Ya, hana kalon lom nafsul amri. Tapi ka tapeugah bak gob lagèe nyan. Maka jih meunyoe hana suara nyan sulet. Karena ka tapeugah bak gob na, laju ka hana. Kadang-kadang keudroe hana beudeh. Tapi tapeugah bak gob nyan, ureueng peungeut. Hinoe berarti, meunyoe husul sayo nisbah tasdikiyah, wuku' atau adam wuku', ha, meunyoe bak ijab wuku', bak salab adam wuku', nyan berarti tasdik. Ha, nyan nisbah nyang tasdik. Ya lah, bunoe nisbah tasdikiyah, bunoe lamiyah, iwoe lam mufrad. Iwoe dalam tasawur. Ya, nisbah. Kan peugah nyan, kan peugah nyan ya idrak. Lagèe Zaidun, kan peugah Zaidun ya idrak. Ya, tapeugah nyan, nyan ka nan nyan, ka husul nyan, ka husul nyan. Ka husul fonis. Ya, ya. Di ureueng peugah, na idong sidit. Kan na husul bak gobnyan. Na idong sidit. Di ureueng deungoe pih, teudeungoe ka geupeugah na idong sidit, ka husul fonis ureueng jih. Fonis ureueng jih. Berarti gobnyan ka geufonis na idong sidit. Nyan ka husul. Sehingga meunyoe kan jeuet bantah. Ya kan. Oh, ka neupeugah na idong. Kan jeuet bantah. Berarti nyang geureumpok gobnyan, nyang geutangkap dari haba jih ka ifonis na idong sidit. Ifonis na idong sidit. Cuma meunyoe eunteuk han ipatéh, hana izian, hana kabul eunteuk. Lagèe Yahudi peugah Nabi Muhammad Rasul nah. Ya, itu wong jih. Ya, gah hai mi. Iman izian kabul. Han mada tasdek. Izian wal kabul. Han mada tasdek. Tasdek nyan di ka patéh. Atau ikrar. Hana izian kabul, han mada. Jadi, nyan maksud deungon ikrar, watèe kheun amantu, aku ikrar. Nyan makna jih izian kabul. Beumutalabis, beuberpakaian deungon izian dan kabul, han mada ikrar beutôi. Bèk lagèe Yahudi. Ipatéh nyan Muhammad. Tapi hai teurimong, peugah apa, ha? Hai teurimong. Hai teurimong. Ha, patéh, patéh. Peugah mula hai dia kan? Dai patéh. Ka meunan, ta'alau. Ya, ya. Mari. Ya. Kah ka teubiet aneuk-aneuk keuh, lôn teubiet aneuk-aneuk cah. Oleh nyan tameudoa sama-sama, laknatullah alal kadzibin. Geupeutrön laknat laju lé Allah keu nyang sulet. Phon droe peulông. Ya, ka meunan. Ya, ya, meunan, meunan. Ya, ya. Karat nyan keu bangon, eh. Keu bangon bèk karat nyan. Eh? Ya, bèk karat nyan. Habéh keu. Ya. Nyan saboh sisi. Saboh sisi, diusahakan poh watèe manyak. Nyan diakui nyan Nabi, ka mulai manyak ka diakui nah, Nabi terakhir nyan. Sehingga diusahakan peulenyap. Geuyue ya Rahib Buhairah geuyue puwoe bagah-bagah bak Abu Thalib. Bak na upaya-upaya dia bak ya untuk peulenyap. Jadi pendeta-pendeta nyang jahat. Nyan kan diikrar, ditasdek nyan Nabi. Tapi han iman. Nyan poh pun iman mah. Nyan meunyoe diteurimong deungon lapang dada deungon ikhlas, nyoe geukheun izian wal kabul, taslim atau tasallum. Berarti lheueh tasdek na jih lom, na izian lom. Izian nyoe berarti teurimong deungon lapang dada, ikhlas, teurimong. Lheueh akui nyan rasul, diterima gobnyan sebagai rasul, hana dilawan. Nyan iman han mada tasdek. Jadi, wa fussiral imanu bitasdiqi, beutôi kan? Nyan na tamah lom. Tafsir iman dengan tasdek. Tasdek yang berpakaian dengan izian wal kabul. Ka sekedar ya kui nyan nabi, nyan nabi, pajan teupoh, kan meunan. Kan meunan. Nyan han teurimong nyan. Bah teupeu nyan nabi han teurimong, ladôm han teurimong poh, ladôm pansan keuh. Han teurimong. Yahudi phon, pendeta Yahudi phon nyang tu berarti nyang kalon, berarti Nabi phon, nyang kalon Nabi phon watée lahé geuh. Nyang Yahudi nyang kalon phon, han ék iteurimong, pansan. Bai kalon ka nyoe nyoe. Ma pansan. Teurimong. Teurimong. Hai teurimong. Ya. Jadi, peugutaraan hai teurimong macam-macam. Nah, han mungken, han mungken, ya. Perasaan hai teurimong. Han mungken. Ya. Hai teurimong. Ya, perasaan, ya, hai, peugutaraan hai teurimong. Han mungken keu, ya, peugutaraan hai teurimong. Ha. Lagée ureuëng maté aneuk, han mungken keu nyan maté ju jih. Hai teurimong. Peugutaraan han mungken. Ya, hai teurimong. Nyan hai teurimong. Hai geuakui ka maté nyan. Tapi hai teurimong. Ya. Jadi hai teurimong mantong geutulak takdir nyan. Peue jih, mending bék jih. Ha, bék jih maté manok mantong. Eh? Yahudi pih, nyang mending bék nyan, bék awak Quraisy, bék awak Arab, bék awak Quraisy, Rasulullah mending. Oh, kon awak Yahudi. Hai teurimong. Hai teurimong nyan. Nyan keuh baik, mupakat ureuëng Arab, ya ta-eu, ya ta-eu. Na lahé aneuk miet beungoh nyoe. Hah? Jadi na. Ha, aneuk Abdullah, cucoe Abdul Muthalib. Jak ta-eu keu peundeita Yahudi nyan. Jak. Walid bin Mughirah jak. Ayah Khalid Walid, eh? Ha, jak dia. Nyan ka rayeuk dia nyan. Ha, ka na aneuk geuh dewasa. Lahé Nabi. Nah, ramé tokoh-tokoh Quraisy nyang ka tuha-tuha nyan jak. Nyang sebaya-sebaya ayah Nabi tu. Ha? Ya, nyang aneuk geuh sebaya Nabi. Jak lah. Ban jak, lakée kalon leumah. Kalon tu, kalon tu rung-rung, kalon kudok-kudok Nabi. Mantong bayi, ban lahé mantong. Suboh tanyoe ban lahé. Lheueh kalon, ka nyoe pansan laju Yahudi nyan. Yahudi ka pansan. Puléh pansan, tanyong dari kiban. Nyoe rasul terakhir. Apa je pansan? Ya. Ha, kon awak Yahudi, kon awak Bani Israel. Ha, nyan seubab hai teurimong. Ya. Hana iman. Nyan Warakah bin Naufal geuteurimong. Tayong watée wahyu peutama nyan ka, konsultasi Warakah bin Naufal bak geudeungoe. Ka nyoe gata yo rasul. Geuteurimong han pansan keuh. Malong han teumé bantu keuh. Ha, trép lé umu ku. Ha, enteuk keuh gata meunoe, meunoe, meunoe. Geuteurimong. Iman. Jadi tasdek nyang iman nyan, "Busyral ladzina amanu bit tasdiki," tasdek yang berpakaian dengan izin nyan wal kabul. Jadi han mada patéh mantong. Percaya kepada Allah. Ha. Ya, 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 kubu aneuk miet jeuet ka jeuet. Ha, hana peue paluh that jih ka. Ha, peue paluh that. Ha. Di baru iman tapatéh dan tateurimong. Ha, di tasdek wal kabul atau wal isyan. Tasdek yang berpakaian dengan izyan. Ya, inoe tasdek nyoe. Ya, nyoe bèk kira izyan, bèk kira nyan. Ya, duk tasdek nyoe saban. Istilah nyoe, kamu dia ka tasdek. Ya. Saban. Di tasdek khas saban tu ya. Yang iman tasdek, tasdek khas. Nyan ka ipeugah lé awak Yahudi, itasdek, nyan Muhammad nyoe rasul. Ka itasdek kalau iman. Ya, saban ya, itimong mantong di peue kheun disusun cara, cara untuk tulak, ya. Cara-cara, ya, debat keu, kah? Nyak bèk timong lé ureueng kah? Ma peue nyang meudebat ngon Nabi? Pertama, nyang fatanah, kedua, cit bimbingan Tuhan. Bayak meudebat, pakat teubiet aneuk aju tameudoa, soe nyang tuléh maté. Tameudoa. Hai tu jeuet. Baca rong, itu peue nyan? Ha? Itu peue nyan? Hai tu jeuet, ha. Peue latih iakui Nabi. Hai tu jeuet. Cuma nyoe ineuk redamkan, ineuk redamkan, ineuk peuleun. Ineuk peuleun nur tu, nur Tuhan, bèk bangkit. Meunyoe hu nur nyoe, gadôh seupôt jih. Keu nyan. Jadi nyan lumpoe malam bèk teubiet mata uroe. Nyan keu nyan maksud. Ha, lumpoe malam bèk teubiet mata uroe. Man gadôh seupôt jih. Gadôh seupôt jih. Jih cit seupôt jih. Pat nur. Habéh ipeungeut ureueng kan. Ha? Habéh ipeungeut ureueng lé peundeta nyan. Ha, habéh ipeungeut ureueng. Jadi nyoe ka na nur nyoe ka trang, ka jeulaih jih tukang peungeut gob. Ha. Nyan peungeut jih, ya. Put, ka jeulaih tukang peungeut gob. Ha, jadi hana lé teumé, hana lé hase peungeut gob lé. Hase lé peungeut gob. Hana soe jok lé seudeukah nyan tu. Ha, tapi seudeukah lé, ya, keu nyan. Keu samanan qalila keu ayat. Ha, samanan qalila. Fama rabihat tijaratuhum. Peubloe agama deungon hareuga seudeh, hana laba. Ka meuri. Ka meuri nisbah nyang maksud dalam wa darku nisbatin wusima bitasdiq, yaitu nisbah wuqu'iyah ataupun nisbah tasdiqiyah. Hai keu nisbah tasdiqiyah karena nanti pernah tasdik nisbah nyan. Ha, keu nisbah wuqu'iyah. Ha. Karena nyang husul jih adalah wuku' atau adam wuku'. Ha, seolah-olah na nisbah laén, waqa'a. Na nisbah bunoe waqa'a. Ya, nisbah laén lom. Nisbah vonis. Jadi, ka tingkat berarti meusifeuet dong sidét. Ka tingkat surah nyang hasil surah dong sidét. Hasil lom, waqa'a qiyamu Zaidin. Ya, nyan dong sidét nyoe na keujadian. Ya, nyan usul lom. Ha. Beuh di ureueng peugah, beuh di ureueng deungoe usul surah nyan. Berarti nyang mufrad nyang kon nyan. Ha, nyang kon nisbah nyan nyang mufrad. Nisbah laén mufrad cit. Nyang kon nisbah, kon nisbah nyan. Di nyang kon nisbah nyan, dia berarti maudhu'. Tapeuubeuet surah, tapeuubeuet juzuk, tapeuubeuet paragraf. Maudhu'. Walaupun tu maudhu' nyan tu na le macam lom. Maudhu' ida peugah. Ha, maudhu' nyan tu kadang idafiyah, kadang ta'kidiyah lom, kadang cit memang tunggal kan. Ada maudhu' nyan tu kadang zat, hai ureueng, atau sifeuet nanti. Ya, ban. Sifeuet. Keunai maudhu' nyang sifeuet cit. Nyang kon zat, arad. Nyang keudua mahmul. Ya, nyang keudua mahmul. Nyang keulhèe seubot mahmul bak maudhu'. Ittisaf. Ittisaf mahmul bak maudhu'. Nyan keuh nisbah kalamiyah. Nyan ét lhèe macam tanyoe husul. Beu na husul mandum, beu hana husul mandum, beu saboh husul. Kadang teuk cit maudhu' sagai husul. Oh geudeungoe saboh-saboh haba nyang na husul bagai nyan cit maudhu' sagai. Ya hana husul. Hana husul tu. Lagèe ureueng deungoe beutôi bak deungoe na. Tafajjara Zaidun, berpancar-pancarlah sidét. Nyang keu sidét sagai mo. Hana yue nisbah na, hana yue nisbah. Ada ibu dah ya? Namanya. Tadi hai gambar sidét popo hana. Sidét turi. Ya, peugah sidét gitu. Turi berpancar-pancar hana teuh pulom seubot berpancar bak sidét ya hana teuh surah. Berpancar inan hana teuh surah. Berpancarlah haba nyan hana teuh surah. Ya. Ya. Kon arkan tu, na arkan cit ka. Ji ka? Ka muphom tu. Hana tamanyét. Nyan keuh husul maudhu' tok. Na nyang husul mahmul tok antu. Na nyang husul mandua. Maudhu' husul, mahmul husul. Tapi nisbah jih hai kab. Ya, geupeukab dua nyan, hana geupeukab. Ya, ka. Lagèe ilèe meuseuen tu ka, sidét ilèe sidét, hana geupeukab. Hana geupeukab nyang meuseuen ilèe sidét. Sala Zaidun tu. Biasa salal ma'u geupeukab. Sala Zaidun nyang hana peukab, ilèe barang tu. Hana peukab. Ilèe sidét. Hana roh beukab silet ka ilée. Roh beukab dua. Nyan nisbah usul lagèe. Ha usul surah nisbah. Ya, ban. Usul mandua. Nyan mufrad iwoe. Jadi meunyoe usul ya, nyan tasawur. Karena tasawur nyan berarti. Karena usulnya berarti karena tasawur. Jadi peuet takira aju. Nyang maudhu', mahmul, nisbah kalamiyah dua nyan. Ha, lhèe. Nyan iwoe dalam tasawur. Saboh teuk nyang keu. Nyoe dalam haba inoe, idrab, ha, nisbah. Nyang maksud inan adalah nisbah tasdikiyah ataupun nisbah hukumiyah, sehingga enteuk teukeudi lé syareh. Idrab hukum nisbah. Ya, pada hukum nisbah, nisbah hukumiyah. Idafah sifah bagi mau. Ha, idafah sifah bagi mausuf. Jadi idrab nisbah hukumiyah. Nisbah hukumiyah nyan toh. Nyan keuh menghukum ataupun memvonis na idong waqi' atau adam. Jadi bak haba qama Zaidun nyan memvonis waqi', bak haba la yaqumu Zaidun nyan memvonis, ha, hana waqi'. Ha. Jadi lagèe geupeugah, idrab wuqu' nisbah fil ijab wa adam wuqu'iha fis salab. Ulima indal munataqah bitasdiq. Husul surah wuqu' nisbah kalamiyah tanyoe bak surah ijab. Bak kalam ijab. Atau husul adam wuqu' bak kalam salab. Nyan tasdik geupeunan. Jadi bak qama Zaidun nyan berarti maudhu', mahmul, nisbah, wuqu' nisbah. Bak la yaqumu Zaidun, maudhu', mahmul, nisbah ngon adam wuqu' nisbah. Jadi meunyoe nisbah nyan bak ijab na, bak salab na. Tapi meunyoe wuqu' nisbah, nyan bak salab, bak ijab. Adam wuqu' bak salab. Hana wuqu' bak mandua. Saboh wuqu', saboh adam wuqu'. Jadi sehingga ureueng watèe deungoe haba-haba saboh ijab, jadi nyang husul bak gobnyan kon sekedar kaifa qiyamu Zaidin. Nyan meunyoe husul bak gobnyan kaifa qiyamu Zaidin, nyoe kon wuqu' nyang husul bak gobnyan. Kon wuqu'. Jadi phon berarti wuqu' kaifa Zaidun, ma huwa Zaidun, óh lheueh nyan kaifa tanyoe qaimon, óh lheueh nyan kaifa qiyamu Zaidin, sideh dong kiban. Ya, nyang husul. Husul saboh teuk, waqa'a qiyamu Zaidin. Ya, deungoe. Plueng bagah-bagah gobnyan tajok bagah. Ya, ka husul waqa'a qiyamu Zaid. Ya, atau bèk qiyamu tapeugah, qadama Zaidun, waqa'a qadama Zaidun. Teuka, teuka sideh. Beudôh nyang plueng bagah. Peue jeuet? Karena husul bagah nyan, waqa'a qadama Zaidun. Ya. Nyan peureulèe keu dalil. Nyan peureulèe keu dalil. Nah, ya. Waqa'a. Nyoe sekedar maksud tanyoe. Sideh dong meu'oh nyan peue peureulèe dalil cit ka peugah na hana nyan. Hah? Kopi, kopi. Sagai kopi mantong. Peureulèe taréh sagai. Meunyoe hana meu'oh. Hana meu'oh, peureulèe taréh. Peureulèe tayong kiban. Ya, nampak ya. Hana nyang gobnyan meuseu, hana peue kheun ayam mantong maskok geuh. Taikheun lé gob, qadama Zaidun, maskok gobnyan. Meubeudôh han. Ha? Bukan maskok, tasdik aja lah. Kiban? Tasdik mah dalil hana kuat ah. Maksudnya tasdik aja. Ah, maskok tasdik cit kira. Itikeu dah. Tasdik nyan le lom tu. Na enteuk zan, na yakin, ya. Na waham tu. Ha, le, ha, le. Na waham. Ai geubeudôh, geubeudôh, tapi hana rati. Kadang-kadang. Ah, kamu, ya. Kadang-kadang. Kadang na tu, ya. Hana antusias. Jadi, meunyoe iman nanti, ya, tasdik nyang khas. Nyang na izi'an wal qabul. Ha? Na taslim, na penerimaan. Nyoe nyan di laén, nah. Han geutulak, geuteurimong. Hai, meunyoe teurimong nyoe kon meutingkat-tingkat. Meunyoe geuteurimong Nabi kon meunurot nyan cinta geuh, meunurot nyan geumeuhabéh. Eh? Ha, nyang hana teurimong keu geupeunta Yahudi. Eh? Tasawuf ke, bah? Tasdik na. Nyang itu je meulangkoh. Itu lawan, eh? Tasdik. Ka nyoe nyan bai keu pansan laju. Tapi hana ijab kabul lah. Ha, itu bang. Mita cara untuk peugadôh, ya. Peugadôh ureuëng atau gadôh peungaruh. Maknanya peugadôh. Nyang ikhlas, teurimong. Lagèe Abdullah bin Salam. Nyang ka nyoe Nabi. Geuteurimong aju. Ha? Geubeurkorban aju, geubeurjuang habéh-habéh geubeutheun. Bela nah Nabi. Tanda rumoh. Ma tingkat pembelaan nyan meurut tingkatan iman bunoe. Ha? Apa? Ha. Ha. Hai teurimong. Ha, hai teurimong. Nyang bak lahé kan. Watèe lahé nyan pansan peuneta Yahudi. Pansan karena kai keu nyoe. Takira kan pansan nyan. Pi tayong lé peuté Abu Jahal kan. Nyoe punya pansan keuh. Ha? Syahadah, ya, syahadah la tudkhiluna, kan? Nyan keuh, meunyoe munafék laén lom. Iji hana tasdék. Mereka hana dibenarkan. Cuma ipeungeut gob. Ipeugah nyoe nabi nyan. Iji nyan udeb. Nyan udah. Ya, laén lom cara iji. Ha? Kabul hana tasdék. Kabul pi kabul ngon lidah, kon kabul ngon até. Kon kabul ngon até. Tapi istilah ijab kabul, kabul di hati. Kabul hati. Ya, kabul kalbi. Ya. Ya. Ya, jadi, ya, munafék, munafék mukhalafah ngon peuneta Yahudi, peuneta Yahudi batin tasdék, lahir itolak. Meunyoe gengsi. Meunyoe munafék, lahir iteurimong. Lahir tasdék. Nyang keuh haba. Innal munafiqin lakadzibun kheun. Ha? Munafék sulet. Ka sulet, ka tanyoe ipeugah. Ka tanyoe ipeugah, ipeugah Muhammad Rasul. Ka tanyoe ipeugah. Tapi pat sulet jih? Sulet jih bak itampilkan sang-sang jih ureuëng tasdék nyan. Ya, ipeugah, lôn na idrak nisbah. Ya. Aktingnya. Ini lôn ya, na idrak nisbah. Na idrak nisbah lôn. Ya, padahai hana idrak nisbah jian. Ya. Na idrak nisbah berarti jih, berarti ka diikrar nyan di Muhammad Rasul. Nyan idrak nisbah tanyoe. Ikrar kan? Ya. Asyhadu ka ikrar. Ikrar nyoe kan vonis wuku' nisbah nyan. Muhammad Rasul nyoe benar dah nyan. Ya, ya. Nyan vonis jih, nyan ikrar jih. Nyan keuh nyang sulet, padahai até hana ikrar nyan. Si hana ikrar ju. Kata ikrar, hati tidak ikrar. Di ureuëng mukmin, hati ikrar, kata ikrar. Asyhadu. Nyan ureuëng mukmin. Haba, ikrar. Muhammad Rasulullah. Ha, ikrar. Ha, oleh nyan bak até pih na. Jadi tasdék bak até memang. Ikrar ngon lidah. Ya, ya. Ikrar ngon lidah. Tasdék ngon até. Di peuneta Yahudi, ha, tasdék bak até na. Idrak nisbah. Pih hai peugah na nyan. Ya, tapi peugah kon nyan. Kon nyan. Ya, ya. Ya, kon nyan. Meunyoe jih rasul ka idéh ipak di Syam. Idéh teumpat rasul. Nah, inoe Mekah. Ya. Ya, kon. Meunan keuh. Lé keuh macam peugah tu. Jadi nyang namanya idrak nyoe kon sifeuet jiwa. Kon nyang bak lidah. Ya. Sifeuet jiwa. Ada idrak mufrad idéh lam akal, lam dihen. Ada idrak nisbah tasdikiyah tanyoe lam dihen. Tapi meunyoe ka ipeugah, nyan ka diikrar na wuku' nisbah dalam hati. Ya. Sidroe ureuëng tapeugah bak gob, sidét na ijak. Ha. Nyan berarti ka geupeugah bak gob nyang bahwa gobnyan geuteupeue, gobnyan geupatéh sidét jak. Ya. Meunyoe gobnyan patéh geupeugah bak gob ka ijak sidét, nyan berarti kan sulet. Ya, lagèe munafék tanyoe. Walaupun keudéh haba gobnyan beutôi. Ya, na ureuëng sulet haba beutôi, geupeugah beutôi. Tapi nyan sulet. Salah pike. Salah peungeut. Salah peungeut. Jadi peungeut jih keu nyan. Walaupun keudeh. Oke, baru peungeut-peungeut gob bagi apa saya. Keubeutulan roh peungeut ngon tanyoe. Patéh gob. Ha, patéh. Tapi kan nyan keupeungeut. Ya. Maksud idra mufrad, usul surah mufrad di dalam zihin ataupun akal. Mufrad inan na lhèe kategori. Yang pertama adalah maudhu'. Bak istilah mantek maudhu'. Bak istilah nahu eunteuk mubtada ataupun fa'i atau naib fa'i kah? Istilah bayan musnad ilaih, istilah ma'ani musnad ilaih. Yang kedua mahmul, nyang mufrad cit. Mahmul meunyoe istilah nahu khabar taufi'i, istilah ma'ani berarti musnad. Nyang istilah mantek mahmul. Nyang kedua, nyang keulhèe nisbah. Nisbah mahmul kepada maudhu'. Meunyoe nisbah nyang na bak maudhu', nyan cit ka iwoe maudhu' kira. Hai nisbah idafiyah maksud kah? Atau nisbah tab'idiyah. Ya, meunyoe bak maudhu' nyan ka iwoe maudhu', meunyoe bak mahmul nyan ka iwoe mahmul. Nyoe nisbah saboh teuk, nah, kon tab'idiyah, kon idafiyah, nisbah kalamiyah. Meunyoe mudhaf mudhaf ilaih nyan cit bak maudhu' ataupun mahmul, atau na'at mau'ud nyan roh dalam maudhu' ataupun mahmul. Nanti na maudhu' nanti nyang mudhaf mudhaf ilaih. Lagèe ghulamu Zaidin kah? Nyang ka iwoe lam maudhu' nyan. Di nisbah nyang saboh teuk nyang keulhèe, nyoe nisbah kalamiyah, nisbah kalam. Nisbah kalam berarti seubut mahmul bagi maudhu'. Makna seubut mahmul bagi maudhu', ta'alluq mahmul bagi maudhu'. Ta'alluq sifat lagèe ta'alluq sifat deungon zat. Nah, lagèe ta'alluq kalam, ta'alluq peue kheun dong ngon sidit. Jadi ta'alluq sifat deungon mausuf. Mahmul nyoe sifat, maudhu' mausuf. Ya, makna ta'alluq, makna seubut. Nyan keuh lhèe boh, ya. Di nyang pertama, usul surah mufrad. Nyan lhèe boh surah. Usul surah maudhu', beumaudhu' nyoe tunggal, beumaudhu' nyoe eunteuk nisbah taukidiyah atau idafiyah. Nyang keudua, usul surah mahmul. Beumahmul nyan pih sayo tunggal atau mahmul nyan, ya, nisbah taukidiyah ataupun idafiyah atau murakkab kheun. Ya, murakkab idafiyah atau taukidiyah. Nyan nisbah cit pada haba laén nisbah cit. Ya, istilah nahu kheun nyan murakkab. Nyang keulhèe, mufrad nyang keulhèe usul surah nisbah kalamiyah, yaitu seubut mahmul bagi maudhu'. Nyan seubut nyoe tasawuri mantong. Seubut nyoe tasawuri. Maksud jih mantong dalam peue kheun surah. Dalam keujadian nyoe. Dalam cerita u keujadian. Baru surah. Lagèe bak peutu mantong. Lagèe bak peutu. Lagèe ureueng dong bak peutu nah. Kalau peugah keujadian lagèe nyan. Jadi ta'alluq ataupun seubut dong bagi sidit atau seubut mahmul bagi maudhu', dalam menyatakan jih na keujadian atau hana keujadian. Hana peugah lom. Hana peugah na keujadian, hana peugah hana keujadian. Nyan lhèe boh. Lhèe boh kategori mufrad, lhèe boh surah mufrad. Nyan tasawur man lhèe. Usul surah maudhu' tasawur. Usul surah mahmul tasawur. Usul surah seubut mahmul bagi maudhu' atau ta'alluq mahmul bagi maudhu', nyan pih tasawur. Lhèe. Kemudian saboh teuk Wa darku nisbatin. Ya, nyan nisbah maksudnya nisbah hukmiyah ataupun tasdiqiyah, nisbah hukum. Nyoe ka meuhukum. Keu nisbah hukum, ka meuhukum. Ka meuhukum tu ka meutasdék. Ka meupeuna atau meuhana. Ka meuhukum na atau meuhukum hana. Ya, gah. Kiban meuhukum na, nisbah kalamiyah bunoe, seubot maudhu' bagi mahmul, meuvonis meuhukum na atau meuhukum hana. Nyan, meuhukum na berarti wuku'. Nyang meuhukum hana, hana wuku'. Meunyoe bak contoh Zaidun qaimun, Zaidun qaimun wuku'. Waqa'a. Zaidun qaimun la wuku'. Nyan meunyoe meunan na bak zihin teuk, Zaidun qaimun wuku'. Nyan tasdék. Zaidun qaimun la wuku'. Takzib. Takzib ngon tasdék, takzib. Peugah hana. Ya, nyan takzib mah dak peugah lé. Ya, ya. Jadi, watée geuboh nan mandua tasdék. Tapi padahai saboh tasdék. Cuma ghalabah pada sidqu. Geuboh nan tasdék. Ada takzib, tasdék je kheun. Tasdék na maksud jih. Ya, baik. Hukum dengan sadék, meunyoe tasdék, hukum dengan dusta. Ya. Ya, tapi nan mandua kheun tasdék. Nyan ghalabah kheun. Ha, taklib tasdék, taklib kepada sadak, bak geuboh nan tanyoe. Ha. Bak kalam mujab, nyan tasdék, hukum bil wuku'. Bak kalam salab, nyan hukum nyang hana wuku'. Hai di ureuëng peugah lé ka hukum ngon wuku', teupeugah, Zaidun qaimun waqa'a. Zaidun qaimun la waqa'a. Ha, kheun ka? Ma dudoe boh nyan, waqa'a boh. La waqa'a boh. Ya, watée geuboh Zaidun qaimun, waqa'a atau kana, boh. Watée geukheun Zaidun la waqa'a, qaimun la waqa'a, ya, geuboh waqa'a nyan. Geukheun teuk la Zaidun qaimun. Ya, ka. La Zaidun qaimun. Ya. Nyang dasar jih, nyan haba meuseu, peue kheun qama Zaidun. Dasar jih, ha, qama Zaidun kana atau waqa'a. Nyan dasar jih. Ha. Sidét idong na nyan. Ya, nyan haba nyan dasar jih. Dudoe geuboh waqa'a nyan. Ya. Jadi iji, meunyoe la yaqumu Zaidun dasar jih, yaqumu Zaidun la waqa'a. Ya, dasar jih. Idong sidét nyan hana. Jadi, ijab dan salab nyoe, iji nisbah, kan maudhu', kan mahmul. Salab iji hana itamong maudhu', hana itamong maudhu', itamong bak nisbah. Ya, tu ya. Zaidun qaimun la nyang dasar jih. Ya, ya. Sidét dong hana nyan. Nyan dasar jih. Nah, meunyoe ngon isim, meunyoe ngon fi'il, ha, Zaidun qama la. Nyan dasar jih. Atau la, la kana Zaidun qama. Hana sidét dong nyan. Dasar mujabah salibah lagée nyan. Dudoe ka geupaling. Geupaling berarti salab sang ka itamong bak maudhu', la yaqumu Zaidun. Sang ka itamong bak mahmul yaqumu. Tu ghairu qaim tu. Ha, sang ka itamong bak mahmul, Zaidun ghairu qaim. Ya, ka itamong mahmul. Ha, nyan sebenarnya ka paling. Watée ka paling nyan han deuh nyang bahwa haba nyan adalah meuhukum deungon wuku', han deuh lé. Ya, sang-sang seubot hana dong bagi sidét. Kiban seubot hana dong bagi sidét? Ya. Toh barang hana dong nyan nyang seubot bak sidét, nyang meusawa sidét. Ya. Meunyoe seubot dong meuri dong, bersifat bak sidét. Meunyoe hana dong, iduek bak sidét kiban hi. Ha, hai ka meunan. Ha? Ha, seubot dong bak sidét hana keujadian. Ha, Seubot dong meubayang cit, kiban seubot dong sideh, nyan dong peunafi hana keujadi, hana keujadian. Nyang meunan bahasa, meunan maksud Zaidun ghairu qaim atau la yaqumu Zaidun. Nah, jadi meunyoe dasar haba meujabah, iji adat salab itamong bak nisbah. Ha, kai tamong maudhu', kai tamong mahmul. Adat ijab pih enteuk, nyan cit. Dasar adat ijab enteuk kana maksud, geuboh. Ha, atau waqa'a geuboh. Jadi geukheun teuk ma'dulah, oh ya, ya, istilah teuk ma'dulah ke. Ya, ma'dulah mahmul, ma'dulah maudhu', ma'dulah. Meunyoe mantong gesan, Mat Saleh kheun. Ya, Mat Salah, ha? Ya, Mat Saleh. Ayo, Mat Saleh kheun. Ayo, Mat Salah. Maksud Zaidun qaimun la. Nah, nyang kan la ka meuri peunafi kon dayang ka. Ha, sideh dong hana ya. Nah, nyan muhasalah na. Ya kheun teuk, ha, atau balek keunoe keupeuduek bak awai jeuet cit. La Zaidun qaimun. Ya, hana sideh, sideh dong. Ya, nyan mantong muhasalah cit. Ya kheun la yaqumu Zaidun. Hana dong sideh. Ya, la kai tamong yaqumu. Kai tamong bak nisbah. Meunyoe la Zaidun qaimun, kan meukleh deh la nyoe. Kai meusaboh nyoe ipoh jih. Kan la Zaidun. La yaqumu Zaidun. La yaqumu Zaidun nyang meukleh. Nyoe la yaqumu Zaidun. Nyoe sang kai tamong yaqumu. Jadi, salab jih kai tamong bak mahmul meuhinan. Nyan geukheun ma'dulah mahmul. Ma'dulah. Jadi ka paléng. Ya, ma'dulah ka beuralih dari adat salab tamong bak nisbah, dudoe kai tamong bak maudhu' atau mahmul. Tamong maudhu' ke ma'dulah maudhu'. Tamong bak mahmul ke ma'dulah, nah, mahmul. Nyang hana tamong mantong bak thot. Nyan masalah. Maknanya ke masalah ke. Nyang ma'dulah jih masalah ke. Iji hinan bak amar dan nahi nyang na seubot. Tasdek hana bak amar dan nahi. Amar hana tasdek, bak nahi tasdek. Seubot na. Nah, jaklah olehmu. Seubot jak bak sideh na. Ha, bak kamu, atau meusifeuet ayo lagèe bunoe tapeugah. Nisbah kalamiyah. Nisbah kalamiyah hana meuhuköm tasdek. Peue jeuet? Karena bak talab nyoe kan peugah keujadian cit yue. Peugah na keujadian. Pukul olehmu na keujadian maksud. Ya, hana. Ya memang talab. Jadi hana mahtamalah sidqa jih hana. Hana ihtimal jih keu beutôi, hana ihtimal keu sulet jih insya talab. Jadi karena hana ihtimal, hana surai jih, tasdek ngon takeudzib bunoe. Hana istilah, hana usul juba-juba keu huköm keujadian jih. Jih hana sya'an inan. Tapi seubot na, nisbah kalamiyah na. Jadi bak insya nisbah kalamiyah na, nisbah tasdikiyah ataupun hukmiyah nyan na, hana. Ya, gampang. Bak dia. Tasdek. Nama nyang nisbah kalamiyah bunoe nyan mandua na, bak insya na, ha, bak khabar na. Sabab jih hana menyatakan keujadian nisbah kalamiyah, menyatakan berarti nyoe meusifeuet keunoe. Ha, atau nyoe dikaitkan keunoe, dihubungkan. Ha, nisbah kalamiyah nyoe hanya menyatakan subut. Subut nyoe ta'alluq. Kon makna subut na keujadian. Ha, nyan huköm kheun. Ha. Seubot dong bagi sideh kan peugah na idong sideh. Seubot dong bagi sideh, sifeuet dong, ya, berpakaian bak sideh. Ya, kiban hi, ya. Ya, nyan seubot dong. Kon peugah idong sideh na keujadian. Jadi meunyoe geukheun lam haba salab, Zaidun qaimun, nyan surah jih, surah haba nyan. Ha, tapeugah. Ha? Surah haba nyan. Kon seubot dong bak sideh, peugah na keujadian seubot dong bak sideh. Ya, haba nyan. Meunyoe tapuwoe u haba dasar, berarti surah haba nyan, Zaidun qaimun waqa'a. Na keujadian. Nyang meunan surah Zaidun qaimun atau qama Zaidun. Cuma beda sagai, qama Zaidun ka lheueh keujadian nyan. Ha? Nyoe, ya kum teungoh idong nyan. Ya, lé peugah na keujadian teungoh ipai. Atau na keujadian untuk ukeue, sayaqumu. Ha? Na keujadian untuk ukeue. Lagèe Allah peugah untuk sayaqulu. Ha, keu Allah, ya. Sayaqulus sufaha'u. Ikheun lé ureueng bangai. Nyoe na keujadian singoh. Ya, sayaqulu nyang kheun Allah. Na keujadian. Nah, nyan dipeugah kan. Tapi meunan surah jih. Meunyoe tanyoe kheun lagèe nyan, oh, tapi lagèe nyan surah. Ka tapeugah ukeue na. Ha? Oh, na ni. Ha, bantan teuh ka takzib kheun. Ha? Tatuléh, peugah na ka hana. Tuléh teuh haba. Jadi, sideh umpama jih hana idong. Keujadian. Beudôh deungon nyan geukheun teuk, na keujadian sideh idong. Ka tuléh geuh nyan. Ya. Apa? Haba nyang geupeugah na keujadian. Jadi hana. Ka geupeugah seubot dong sideh. Ya, peugah sideh dong sideh baru gamba nyan. Mantong qiyamu Zaidin. Nyang keu beda, baru kheun qiyamu Zaidin. Ngon geukheun Zaidun qaimon. Ya, beda. Qiyamu Zaidin nyoe itisaf. Hana menyatakan jih terjadi atau tidak terjadi. Dong sideh. Bayang jih dong sideh. Putra di mana sideh hom. Hana, pokoknya dong sideh. Ah. Nyoe tagambak, nyoe ka, dong sideh. Nyoe ahli gambak, gambak je kiban takheun. Dong sideh takheun. Gambak sideh tu dong lah. Ha. Ya, dalam putra di man dong sideh. Hom. Nyan berarti hana ikhbar ya ke. Tapi dong sideh kan apa sebut dong begitu. Tapi hana ikhbar. Tapi kan dong sideh hana. Hana jadi. Jadi ya, nyan baru Zaidun la yaqumu atau la yaqumu Zaidun. Atau asai jih Zaidun qaimon la. Nyan asai jih. Ya, la waqa'a. Nyang keuh geukheun tasdék bak kalam ijab. Idra' hukum nisbah bak kalam ijab. Idra' adam hukum nisbah bak kalam salab geukheun. Husul surah hukum nisbah bak kalam ijab, bak kalam ijab. Tah surah hukum nisbah. Ya, nisbah nyan waqa'a. Nyan cit bak kalam ijab. Ha? Sideh dong waqa'a. Nyan bak kalam ijab qama Zaidun atau Zaidun qaimon. Adam hukum nisbah bak kalam salab. Tah kalam salab, la yaqumu Zaidun. Nyan surah jih hana wuku' keujadian yaqumu Zaidun nyan surah. Na keujadian. Ka sulet ureueng peugah. Peugah hana keujadi. Na cit geukheun. Ha, la yajibu geukheun. La yajibu shalah alal kafir, geukheun. Ha? Nyan surah jih wajéb seumayang teuhadap ureueng kafé hana. Nyang meunan surah dasar. Hana kon. Ya, kon. Ha? Wajéb seumayang ureueng kafé. Pane nyang kon. Ya, surah ya. Nyang nyoe wajéb seumayang ureueng Islam. Yajibu shalah ala muslim nyan nyoe. Nyan makna, nyan surah yajibu shalah ala muslim. Meuta surah tu wajéb seumayang ateueh ureueng Islam. Ya, balas keu enggak? Nyan geutanyong tu takot. Ya beutôi ya, roh geutanyong. Ka patéh ka. Dah, dah, dah. Geutanyong. Ka patéh pada. Ya, beutôi. Ya, nyan kalau hukum nisbah ya. Patéh nyoe wajéb seumayang ateueh ureueng Islam, ka nyoe ka beutôi. Ha, nyan berarti idra' hukum nisbah. Tapi meunyoe awai kon juga surah lagèe nyan, seubeuna jih awai kon lagèe nyan. Nyang nyoe wajéb seumayang ateueh ureueng Islam. Ya, awai kon surah yajibu shalah ala muslim. Nyan surah jih wajéb ateueh ureueng Islam nyoe beutôi nyan. Ha, hana salah. Itikeuet ju. Ha, tasdék. Ka beutôi ju. Ka na tasdék kan? Ka tapeubeuet. Beutôi. Hukum. Ha, dalam ayat na, dalam hadis na. Ha, lagèe lom nyang pat kan. Ha, na keujadian, pat keujadian. Maka dalam ayat na, dalam hadis na. Hai, madulul na keu mat dalil deh. Nyan di ureueng kheun nyan ka lagèe nyan ya, ka tasdék. Mama nyang mukhalafah ngon nafsu amri berarti gobnyan ka sulet. Nyang muwafaqah ngon nafsul amri, ha, gobnyan sadék. Allah watèe geupeugah na keujadian, memang keujadian na. Ha, sadék sabe. Ha, geupeugah na keujadian, keujadian memang na nafsu amri. Nafsu, ha, keujadian bak nafsu amri deh. Bak diri peukara. Nyang keu iji peugah, ureueng munafék, iji meusulet, ipeungeut gob. ipeugah jih meuiman. Jadi nyang sulet jih kon bak haba. Bak haba hana sulet jih. Kon bak haba, bak dakwa. Kheun meunyoe lam jih sulet dakwa. Muhammad beutôi rasul Tuhan. Nyan haba. Muhammadur Rasulullah. Surah Muhammadur Rasulullah, Muhammad nyoe beutôi-beutôi rasul Tuhan. Memang kejadian lagèe pokok. Nyan haba jih. Jih hana sulet haba. Haba jih nyan berarti iji itasdek haba jih. Ihuköm wuku' Muhammad Rasulullah. Nyan haba jih. Nyang sulet jih bak dakwa. Iji peudeh haba nyan dakwa droe ureueng mukmin. Supaya mangat keusan bak gob berarti jih, oh, jih beriman jih. Nyan keuh nyan nyang sulet. Dakwa beriman jih sulet. Jadi, bahasa jih Muhammad beutôi-beutôi nyoe rasul Tuhan. Idrak huköm nisbah nyan, nyan bak haba, idrak huköm nisbah. Jadi, jih nyan meukeusud jih nyan ipeugah lôn beriman. Nyan nyang sulet. Ipeugah Muhammad wuku' rasul Allah, imeukeusud lôn nyoe wuku' beriman. Nyan nyang tan. Beriman tan wuku' ka ipeugah jih wuku' beriman. Ya, kon Muhammad rasul Tuhan wuku', ipeugah teuk wuku'. Nyan hana sulet. Ya, nyan hana, ya, seulazem jih nyang sulet pai. Ya, seulazem ngon tanyoe jih haba tasdek tanyoe. Seulazem jih beriman. Lagèe ureueng geuseumeugah bah-bah ileumèe agama lah, ya. Nyang maksud keuneuk dakwa droe ulama. Peugah lôn ulama. Ya. Jadi geupeugah tu huköm, peugah huköm, peugah huköm. Huköm nyan beutôi mandum. Jadi kalam ijab nyoe memang meutasdek dan nafsu amri peulagèe nyan cit. Wajéb seubayang, sunat, ulén ka. Nyang munafék nyan pat. Nyang munafék nyan seulazem daripada nyan. Tiga nyan dakwa droe ulama. Karena nyan nyang meukeusud keu nyan nyan. Ya, ureueng ulama biasa hana meukeusud keu nyan. Dan teukeudi meukeusud keu nyan, nyoe ulama. Hana jisulet. Nyoe seuneuk uroe nyoe. Ya, ipeugah huköm-huköm agama, ayat, hadis, seumeubeuet. Nyoe dakwa droe, neuk dakwa droe ulama, hai? Ka ulama jih. Kafé. Ulama kafé. Ya. Tapi haba jih saya, haba memang haba tasdek. Idrak huköm nisbah lah haba itu. Ya. Dan mutabakah nafsu amri. Nafsu amri memang wajéb seubayang. Lagèe Quran, lagèe hadis. Nah, nyang jeuet keu sulet jih munafék jih. Nah, idakwa droe ulama bak ureueng, ipeugah lôn ulama, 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 ulama peuet mazhab. Ya. Paléh peuet mazhab. Ya, sinoe uroe nyoe. Dipatéh tu ureueng tu. Keunong peungeuh ureueng kan? Oke, kat nyan ulama. Nah, leupah Belanda. Bak ijak keunoe di Belanda, dari Arab Saudi jak. Sampai geupuwoe lé Teungku Haji. Jadi nang Teungku Haji Aceh. Jak keudeh kan? Hai jak Haji. Teungku Haji, deh kan. Cari tahu lé sinoe uroe nyoe nyoe. Patoh Aceh. Ha, meurumpok tu. Aceh, Aceh. Dia belum dia. Oh, ma, awak jak Aceh. Nyan ka seumeubeuet-seumeubeuet jideh bak Teungku Haji nyan, ka geudeungoe jideh beuet, oh, ma nyoe nyang penting woe Aceh nyoe. Pah nyoe. Ya, nyang musyik dah boh gampông tu. Ha? Sip leumeh nyoe. Lhok. Mali baca, kupah, lhok. Ya. Nah, ban cerita. Wah, dia kenal ngon Teungku Haji Aceh. Hana teubayang Belanda nyan. Belanda itu pun, no, terus kena, itu pun Belanda. Kawai terus berita kena awak nyoe kah? Dari nanggroe apa? Jadi, jak lé tu kantor Belanda, kat nyan kah? Alasai negosiasi ngon Belanda kah? Ya, lé kantor Belanda. Ya, ya. Informasi-informasi nyang di trik-trik kah? Siasat-siasat. Udah bosyo, bosyo dah dari aju. Oh, ikut Belanda, dari kota kuan ini. Hai ke tentera, jangan pakai, tikan ureueng tentera. Ha? Ureueng tu bui kota kuan tu. Apa syo tru? Oh, ikut hai tentera. Pakai tentera, bahkan tentera. Ha? Kuyak kebai nama. Na jeuet muprang ke tentera. Kau rai kirim ke, nyan ke ahli strategi tu nyan intelijen. Nyan ban beuet lé padub thon ideh Mekah. Mazhab Syafi'i kah? Hai kurang Quran lé. Nyang munafék nyang keubai dawa, dawa droe mukmin ya. Ya, ina nyang sulet. Ya na khilaf-khilaf ya. Na khilaf-khilaf. Iktibar beutôi ngon sulet nyoe na beda-beda pendapat. Sulet ngon beutôi kah? Tapi yo tasdék maksud nyoe, nyoe teutap kalon haba. Lam haba na idrak wuku' nisbah. Na peugah keujadian nyan wakèe, asai ka na peugah nyan ka tasdék. Meunyoe peugah hana, ka takdzib. Peugah hana, tasdék. Maka masalah jih peue sulet, peue jujur nyan laén iktibar. Jadi hana iktibar keu ureueng. Meunyoe tasdék, takdzib hana iktibar keu ureueng. Na ipeugah jih waqa'a, na husul surah nyan. Ya na tasdék, ya hana takdzib. Ha, lagèe tatanyong bak jih meuteue. Na jaweueb meunan meuteue. Zaidun qaimun waqa'a, peue hana waqa'a, tatanyong bak jih. Pai kheun. Waqa'a, tasdék. Nyan jih berarti ka itasdék. Adam waqa'a, ka itakdzib jih. Hom keu nyan hana tasdék, hana tasdék berarti tasawur sagai. Ha, tasawur sagai, ya. Kemudian watèe itasdék jih nyan, hana mudah, jih peue sulet, peue salah. Meunyoe ladôm ureueng ka itasdék, pi kan hana geupeugah sapeue. Tasdék sagai ka. Hai geudeungoe gob peugah ka nyan lam até geuh. Wuku' nisbah. Ya, geutasdék nyan geupeugah, ha? Hana. Jadi kalam ijab geubunoe peugah dan kalam salab, nyoe pengutaraan tasdék geuh nyan. Jadi ureueng peugah tasdék geuutarakan, ureueng deungoe tasdék hana geuutarakan. Nah, kejadian. Ah, beutôi sidit ih. Itu kan sidroe geuh. Iji kai peugah. Kheun ureueng peugah, lôn peugah. Kheun ureueng peugah. Ha, lôn peugah sidit, na keujadian idong. Nyan lôn peugah. Ya, nyan keu ureueng peugah. Ureueng deungoe, teuh, na keujadian. Ya, ya. Tapi hana geupeugah nyan. Beda pat dua. Beda di ureueng peugah berarti na pernyataan tasdék geuh nyan. Na geupernyatakan dengan haba. Jadi dasar tasdék nyoe kan lam zihin. Lam akal. Nah, nama saja husul, husul fi zihni. Husul waqa'a nisbah fi zihni atau nisbah waqi'un fi zihni, wuku' nisbah fi zihni. Nah, husul wuku' nyan, hukum wuku' nyan husul lam zihni. Kemudian di ureueng peugah geunyatakan, teugeukheun sidét idong. Nah, ka geunyatakan nyan, pat geunyatakan, hai sidét idong makna jih, sidét idong na keujadian, ka meunan makna. Ka meunan peugah. Ha? Jadi ka geunyatakan ata lam prinsip geuh nyan. Di ureueng deungoe, hana geupeugah. Tapi geuh nyan kan na, ada bagai nyan sepakat ngon geuh nyan, usul cit. Na lam zihin geuh nyan, na sidét idong na keujadian. Na cit lam zihin geuh nyan nyata nyan. Wah, hana geupeugah. Lagèe Muhammad beutôi rasul Tuhan. Sidroe geupeugah. Sidroe hana geupeugah. Nyang tasdék na mandua. Tapi sidroe, ha, na pernyataan. Pernyataan nyang geusyahadah kheun. Tasdék bunoe, nyan berarti idrak wuku' nisbah. Cuma untuk iman payah tamah bacut teuk. Lagèe ureueng nyang teupeugah. Ha, payah tamah ngon izi'an dalam bab tauhid. Dalam bab tauhid, iman payah tamah bacut teuk. Dari tasdék payah tamah izi'an, yaitu kabul taslim. Teurimong lapang dada nyan. Bèk sempit dah. Dada syarahallah sadrahu lil iman atau lil Islam. Bèk sempit, bèk seungkak, lapang dada teurimong. Payah tamah. Tapi meunyoe lam bab mantek, hana lé tamah izi'an jih bunoe. Peue jeuet? Karena kan geupeugah bah iman nyoe. Peugah bah biasa tasdék, tasdék umum. Kan tasdék khusus, tasdék umum. Tasdék umum berarti asèe meudroh pi. Peue iman hinan. Patéh asèe meudroh na beuklam. Patéh. Ka iman nyan. Ka iman tasdék cit. Tapi ka iman, na bab iman hinan. Jadi, bab iman bab khusus. Ha? Maka jih iman nyoe jih tasdék khusus jih. Nyang laén tasdék umum. Jadi bèk enteuk pike enteuk nyoe peugah na asèe meudroh beuklam. Maka ka na iman asèe meudroh itu. Ka iman nyan, ka iman. Ya, apa beda iman ngon tasdék umum? Ma iman tasdék jih tasdék khusus lom. Khusus bak masalah, ha, keutuhanan tanyoe. Salah akidah, ya. Ha, asèe meudroh hana iman nyan. Khusus tasdék. Tasdék nyoe kan Lagèe bunoe peugah, di dalam até geuh nyan, asèe meudroh nyan na keujadian. Nyang meunan lam até. Mah hana geutarakan. Ya geutarakan nanti ka jeuet keu kalam, mujab atau salab meunyoe atra hana. Nah, mah hana geutarakan. Nyang deungoe, na lam até. Nyang peugah pih na. Cuma nyang peugah nyoe ka geutarakan. Nah, nampak, ya? Qaddimil awwala indal wad'i, dan dahulukan olehmu akan yang pertama, yakni tasawur, indal wad'i, pada penempatan. Wada' syai' fil makan. Wada' syai' fil makan. Itu wada'. Wada' syai' fil makan. Letakkan atau tempatkan sesuatu pada Posisinya. Ya. Jadi dalam penempatan lagèe nyoe, tasawur ilèe. Posisi jih leubeh awai tasawur ketimbang tasdék. Nah, bèk tasdék ilèe. Kemudian penempatan nyang maksud inoe toh. Hai, bak peugah, lam haba kan? Bak tuléh, bak peurunoe, bak meurunoe, bak teumanyong. Bèk tasdék aju tanyong. Ban. Geupeugah meuseu nyan, pulan-pulan bak kheun, nah, khilaf aula bak kheun. Khilaf aula nama lom. Ya. Ka tanyong ju, nyan na hadih atau dali nyan? Ka dali aju kan, keuneuk tasdék nyoe khilaf aula. Keuneuk tasdék, eh? Tanyong dah, dali ju. Nah, peugah nyan dan bak kubu nyan khilaf aula bak kheun. Beudôh ya tanyong ju, toh dali khilaf aula. Nah, keuneuk tasdék nyan. Keuneuk cok sikap wuku' atau adam wuku'. Ha, tanyong, toh dali. Toh dali teungku kan. Azab bak kubu khilaf aula. Nyan keu huköm. Huköm agama keu na dali ayat atau hadih. Atau qiyas ijma. Khilaf aula na muphom? Hana. Apa cit ka tanyong dali tu? Ha? Nyan bak teumanyong ka salah. Ha? Jadi ka dahulu tasdék bak teumanyong ketimbang dah, tu, ka dahulu khilaf aula nyan kiban. Peue sunat jih, ya, ka dah. Peue na pahala ka? Ka dayang nyan ilèe. Ha, ini wuku' ilèe ju nisbah nyan. Ha, nisbah khilaf aula lé ka azan nyoe wuku'. Keuneuk nyan laju na. Ha, mita dali mana keutoh keu wuku' tu. Ha? Nyan salah ya. Cit ka muphom. Azab bak kubu ka meu'oh, sering geu-eu kah? Khilaf aula pih ka muphom. Aleuh bahas-bahas khilaf aula barokon lam usul. Jadi watèe geudeungoe meusifeuet khilaf aula, seubut khilaf aula pada azab bak kubu, meusifeuet khilaf aula bak kubu, ka geudeungoe bayangan. Meunyoe khilaf aula azan bak kubu nyoe, hék mantong. Nyang meunan teubayang laju kan? Ya, berarti ka muphom. Hai, hana pahala kah? Khilaf aula ka hana pahala, adoe meukruh cit, meukruh aduen khilaf aula adoe. Jadi ka muphom. Cuma teungoh keuneuk jép pun, nyoe khilaf aula nyan kadang jeuet sunat muakkad. Ya. Nyang berarti gobnyan nyan galom usul wuku' nisbah nyan, galom usul wuku' atau adam wuku'. Ka tayong tu. Ha, na dali nyan. Toh dali, peue ngon hadih nyan, peue ngon ayat. Peugah tu, peugah tu, peugah tu, peugah tu. Oh, ya, ya, mati. Ka wuku' memang beutôi khilaf aula nyan. Pokok ya, ya. Ka na tasdék. Meunan cit bak kitabah, lagèe teungku tuléh kitab. Ka idraku mufradi ilèe, hana idraku nisbati ilèe. Ha? Ha, ka tasawur ilèe. Geutuléh. Maknanya tasdék. Teuh beuet, nyan cit. Tabahas. Tasawur ilèe. Ha, ada tabahas hana meucéh fi, hana meucéh nyoe. Hana meucéh bah manték. Ada bak fikih bahas tasawur ilèe. Tatakrif ilèe saboh-saboh. Nah, taoi ilèe. Nyoe peue maksud, nyoe murad iban, nyoe peue murad, nyoe peue murad. Baru tatasdék tu. Tatasdék nyoe adalah taupayakan beuhusul. Bak droe teuka usul, taupayakan beuhusul bak gob. Tamè teuh dali. Tadayong teuh. Ha, kiban. Ka wuku', ka ikak lam jiwa. Ya, dah. Ka, ya, ka ikak. Ka ikak berarti ka hasé ka deuh nyang bahwa memang nyoe. Ya, sunat nyan memang ka deuh. Sunat memang. Hanjeuet peugah kon. Ya, ngon tapeugah kon nyan, ya, salah surah. Ya, tapeugah kon, ya. Salah kitab nyoe kon meunan surah. Ya, nahu mukaddamun bitab'i, karena bahwa sungguhnya tasawur itu perkara yang mukaddam. Tasawur nyoe leubeh mukaddam ketimbang tasdék dengan secara tabiat. Memang awai tasawur dan tasdék secara tabiat. Secara tabiat awai tasawur dan tasdék. Jadi makna bitab'i, bihasabit tab'i. Dengan secara tabiat. Tabiat kon ilat. Nah, tabiat adalah zat. Soe awai zat apui ngon tutong. Awai tutong dudoe droe apui. Awai. Nah, tutong ka apui hana umpan. Preh dah, preh dah, preh dah, preh dah. Eh? Ya, tutong ka apui, preh dah. Eh? Hana, hana. Tabiat. Apui tabiat. Zat apui. Tabiat apui berarti zat apui. Di mana tasawur leubeh awai bak tasdék mukadam. Tasawur mukadam ala tasdék. Tasawur nyoe jih leubeh awal ketimbang tasdék. Bitab'i. Dengan sekira-kira tabiat atau dengan sekira-kira cit hakikat jih atau zat jih memang awai, awai tasawur. Ha, ngon dah. Mana awai zat tasawur, awai na barang tasawur. Ngon barang tasdék. Ya, awai na mai ngon aneuk. Ya, aneuk ka na mai hana mumpat lom. Nyan tabiat jih. Kon ilat, kon bililati. Kon mukadamon biilat jih. Meunyoe mukadamon biilat tu tasawur nyoe ilat. Tasdék maklul. Meunyoe mukadamon bitab'i, tasawur nyoe tabiat. Ha, tasdék matbu'. Hase tasdék deungon na tasawur. Watèe na tasawur, kalau watèe na tasdék. Tapi meunyoe ilat tasawur, tasdék maklul, nyan tiba balek, han glah dua. Na tasawur, na tasdék, na tasdék, na tasawur. Ilat ngon maklul. Lagèe grak jaroe ngon meugrak incin. Na meugrak jaroe, meugrak incin, na meugrak incin, na meugrak jaroe berarti. Jadi hana glah nyan. Hana mukhalafah. Nyoe tabiat na mukhalafah. Hana nyan meunyoe ilat nyoe jih muqaranah. Hana takhur jih. Nyang keujeuet meunyoe ilat kadim, maklul kadim. Ya, meunyoe sayoe na alam, sayoe na alam deungon na Tuhan seucara ilat, Tuhan meusti ilat, alam maklul, nyoe alam kadim tu. Karena ilat yaitu Tuhan kadim, alam kadim. Ya, meunyoe. Tapi meunyoe na tabiat dudoe na matbu', nyan jih kalau teuntèe kadim. Ha, kalau teuntèe meusigoe. Ha, jadi na teuratôb tu ada. Phon na tasawur. Lusa baru na tasdék. Uroe nyoe hana tasawur, hana tasdék lom. Ah, nampak dali, baru takrif uroe nyoe mupat. Baru tasdék, tasawur. Paih singoh baru na dali, baru tasdék. Pi takira hana tasawur baroesa, hana cit tasdék nyan, hana tamè dali. Tapeue dah teupeue, lhèe boh tamè ayat, meusaboh tamuphom. Oh, tasdék. Tamah lom ayat, tamah lom hana muphom. Oh, tasdék. Ya, hana tasawur, hana muphom. Jadi hana muphom, mana peutih. Jadi kita tasdék nyoe furu' tasawur. Hukmu ala syai'i nyang kita tasdék, ya. Furu' tasawur. Tasawur. Kan furu' asal tasawur jih mai. Furu'. Furu' cabeueng atau aneuk nyang furu' kheun. Cuma kadang-kadang tu cepat, kadang-kadang nah, lambat tu. Tapi meunyoe ilat otomatis langsung pulang tiga. Ya, ilat ngon maklul. Watèe ilat kadang, oh, na nyang maklul ju, muqaranah. Sehingga meunyoe taandaikan kadim ilat, maklul ka kadim. Cuma sagai, meunyoe tabiat nyan na mukhalafah. Jadi Allah geupeugah sesuatu ka ngon tabiat. Peue jeuet? Meunyoe tabiat na nyang hana jeuet. Jadi na nyang jeuet, ka lagèe awak peugah apom aju, na nyang jeuet apom, na nyang gong, na. Nyoe nyang tabiat. Padahai Allah teumeugah sesuatu hana nyang jeuet, mandum taksir kudrah Allah. Hana nyang hana taksir. Tapi meunyoe tabiat nyan na nyang hana taksir ente, maksudnya hana memberi bekas, hana matbu'. Keuhai teuteuk hana, hana beutôi keu Nabi Ibrahim. Nah, beuna. Nyan mukhalafah. Nyan beda. Jadi, bak Allah maklul kon, ilat kon, ha, tabiat kon. Apui tabiat, tasawur tabiat lagèe apui. Nyan tadong tasawur nyoe syarat. Tasdék masyrut, dap tabiat. Tadong tasawur nyoe juzuk, tasdék kul, bagian daripada tasdék jih. Sabab na pendapat tasdék nyang murakab, gabungan. Lhèe boh sayoe surah tasawur, gabungan saboh teuk, mampu nyan jeuet tasdék. Jadi tasawur juzuk. Juzuk leubeh awai daripada kul. Lagèe rukun seubayang ngon seubayang. Ka awai na rukun lé. Lé na seubayang. Saboh pendapat teuk tasdék. Tasawur kon juzuk tasdék. Kon rukun tasdék jih. Jih syarat. Lagèe uduk ngon seubayang. Maka awai uduk cit. Na teulat uduk. Seumayang ilée, oleh teulau. Salah boh ayat. Idza qumtum ila shalah, kan? Dong seumayang ilée. Apabila kamu berdiri seumayang, dong jaweueb Allahu Akbar, oleh ya wudu tu. Jadi salah tafsir. Salah tafsir. Ya, bah, salah tafsir. Idza qumtum ila shalah, faghsilu wujuhakum. Apabila ka lheueh gata dong seumayang, ka lheueh seumayang lah. Ka lheueh tapeudong seumayang. Ka lheueh saleuem, baru ya arah muka keudeh. Nyan hai tatakek tu surah nyoe. Hai tatakek surah nyoe. Malu surah-surah nyoe. Ayo buka nomor dua. Hai tidak ada padahai. Surah rencana ni tu, Pak. Saya ya wudu ilée. Daratum. Ya, ya, surah ka lheueh tu ya. Salah tafsir. Famsahu bi ru'usikum, habéh ulée sampoe. Lé teuôt. Lé yo. Lé laén lom. Habéh ulée sampoe. Meuhan tu. Lheueh-lheueh wudu. Ka bateue lé lom. Ah, ya wudu lom. Tu famsahu bi ru'usikum ka bateue lé lom. Ya. Habéh ulée baru jamak. Hana muphom nyang kaedah ka nyan gadôh makna jamak watée idafah kepada jamak, ya. Salat jam'iyah, jam'iyatah dah muphom. Habéh ulée. Allahu a'lam bishawab. Maaf.